nangkukmani jorao samo bachai chubanani luku naikolnani samung bai baksa baksa tabukni cherai bwskangni thinangnobo samung hamya bai gwdalyawi soi simung bai thinango khoroksa soi simung bai baithangni yakungo bachai manna twi khe awaimung panda songchakha 7 Battalion ni TSR sengkrak. Pharsalo Gobindo Thakur Para rwngnogo 7 Battalion ni TSR sengkrakni twi dulmung bai nangkukmani kokrokno twi salsani awaimung panda songchajakha. Salbrumno thai thaio lahar patimungni koktwma kasawi tongo. Lahar patima bai kwrwng kwrwng nukhungni khachukni borok kwmawi thango. Aboni bagwino traffic ni kerong raidani kokrokno twi awaijakha. Laharo malkhung bike twi ongkhor thani tamo tamo kerong raida nangkukmani a kokrokno twi sajakha. Road traffic tamni bagwi abo sotorkota tongna nang hwnkhe, chwng kwbangma tabuk sal bahakai nogo, daily no road accident, car accident, yang khe bike accident, yang khe scooty accident, omo hai daily no chwng mangpili sal khe nogo. Oboni theke chwng baksa baksa sak ari langmani bo nogo. Hingke abo tamoni karonwi chwng sotorkota tongyani bagwi abo omo hai khe daily sal brum brum chwng accident nungmani nukjago. Hingke chwng jodi o traffic rules no twi yakwi chwng sotorko tong hwnkhe aboni yakni chwng kagwi mano. Bahai khe hingke chwng je traffic rules rikha, a traffic rules belai khe follow khaina nango. Chwng towns rogo tei o tabuk chini gram rogo cholimani juda juda. Gramni tongmung mane abo khe aswk kisu mane nangya, kintu speed no control khaiya khe norok choli nangnai. Turning jora rogo norok tabuk tori phaikha khai nini nokni dara song, thabu song, kaka song, mama song, jotono norok sai mano, thang khai nokni ongkhorna sikang biking hingkai helmet thubui yakwi ongkhor di sadi. Jara gari chalok tongnai, driver phano wngthung, personal car wngwi twi phan tongthung, borokno seat belt thepa yakwi choli di sadi. Tamkhe ba, jodi chini langma belai kheno precious hino bono belai kheno damni chwng manthokya abo onek kosto khai se chini thinangno chwng mano. Hingke oboni bagwi thangna sikang horn rinani, turning o slow khaiya khe chaloknani, tei helmet thubuya khe cholinani. Oboni bagwi norok nini nwng phano niji sak saichung phano nini mama, kaka, dara, nini mwnai jotono sadi jete helmet thubui tei gari chalok khe gari seat belt thepai chalok di hinwi. Hingke tei kaisa maning hingke license tongna nangnai, tei gari registration, garini bebak manwi khwnwi kagoj potro, abo sob somoi no gari scooty hindi, nini bike o hindi, gari o hindi twi ma cholina nangnai. Chwng sohor rogo thang khe abo gari traffic rok check khaio, a khaitani o norok ulo khai a kagoj potro kwrwi hinkhe somosya wngnai, fine ma rina nangnai. Oboni bagwi norok no chwng saka kai norok bo nogo thangwi yakwi ni takhuk songno, nini dara kaka mama songno thangwi yakwi o kok rokno sadi. Tei helmet kwrwi yakwi chalok hwnkhe, by chance accident wngkha khai, chwng bokhorok helmet tong hwnkhe, bansi phan mano, yak kaisa, yakung kaisa bai thang phano, kintu bokhorogo jodi belai khe chot kwlai kha khe thwi thangnai. Langma ari thang khe chwng chini takhuk kwmanai, chini dara kwmanai, mwnai kwmanai, haiya diba? Hingkhe nogo belai khe no somosya sok pai omo hai. Hingkhe norok oboni bagwi jotono no sadi license khaina nangnai. License tong hwnkhe tamo bo himai teme thwi phan thang hwnkhe jahate insurance claim khaiyakwi rang puisa manwi jara kwrwi rok kisisa rangni chubachu le mano. Haiya diba? Hingkhe obo wngkha khe traffic rule ni bepare ang short khe saka. Tei tabukni sikla siklirokni bere belaino hamya manwi kwrwngwi tongmani abo wngkha drugs. Drugs bwswk jora twi hamya tei abo naharkhe jora wngya sinino langma ariwi thangmani kokrokno teibo awaijakha. Aboni logi logi tironga, biri, cigarette, khoni, kuai, abo hai tambaku tei chuwak nwngmani bisingtwi sago cancer no khobwi juda juda bemar sago akarwi mano a kokrokno teibo sajakha. Abo hai manwi hamya bai sak chalwi tongnani nukhungni borok gana ginini boroknobo chalwi toninani kokrokno teibo nangkukmani sajakha tei awaimung pandani bisingtwi phwrwngjakha cherairokno. Pheknai manwi, jemon dhorone abo baksa injection, brown sugar hinwi tongo, hwnkhe yaba tablet hinwi tongo. Teibo kwbangma manwi o swngcharo kwbangma tablet, nesa pheknai tablet hinwi tongo, chuak tongo. Jeta o bidesi bilati chuak mani abo hai kwbangma podre pod o swngcharo borok tongthok chathokni bagwi yakwi swnam rijak tongo. Hwnkhe norok tabuk pori tongmani jorao omo hai o kwphai tong hangkai othoba omo hai manwi rokno norok chai tong hangkai norok thinang biyango sogwi nai. Hai diba? Mwnago sogwi nai. Salsa tangkha ba nwng nukha na yang sini somaj rogo, chwng society rogo kwbangma sini cherai rok tabuk sikla rok drugs nao, injection rok nao, yakwi kephek manwi wngwi yakwi bike ura chalokma rok, obo hai khe kwbangma langma choma rok nugo. Hwnkhe drugs sate sate chama yagulo emon bo nukjakha borok langma chowi bo thangkha. Omo hai sini kwbangma takhuk bukhuk chwng nugo. Nokho khna yang para rogo, Jompuijala rogo drugs chawi yakwi manjagwi baksa drugs rok ma chaya wngwi. Chate chate borok emon obos wng thangkha, chaya hwnkhe borok bansi si maliya. Omo hai bo chwng nukjago. Hai diba? Hwnkhe abo kaham de hamya? Hamya. Hwnkhe o hamyani hwnkhe bahai khe chwng yak kagwi tongna hwnkhe norok o manwi hamyani yakni kaknani nango belai khe, tamo khe ba norok sob somoi porasona bai tongnai. Porasona no norok belai khe kha phurdi, kha riyakhe pordi. Tamo khe ba porasona se sini mokol, sini simung. Bebak chwng abo porikha khe chwng siyano siwi mano, nukyano nugwi mano. Hai diba? Hwnkhe chwng kuchuk kotor wngwi mano. Hwnkhe chwng jara porasona khlaiya rok kwbangma chwng kheto rogo samung khai tongma nugo, kwbangma mechanic rok wngwi ang kosto daily 24 ghonta rok phano otoba sapung hopung khai phano 500 taka rok omo hai samung khaiya khe khai tongma nugo. Hwnkhe baksa baksa porasona khlaiya khe doctor, engineer, officer kotor kotor wng tongnai rok borok tamni bagwi tini fan tola asugwi otoba AC room asugwi kaham kwrwng khe kisisa samung aswk porishrom khaiya bo borok rang kwbangma aji tongba. Hwnkhe main kok hwnkhe norok porasona se kaham khe khlaina nangnai. Nokni main lokho hwnkhe, nokni main naharmung hwnkhe porasona ma khai nangnai. Daily phung aisri sri bachana nangnai, bachayagwi yakung yak mwkhang rok suyagwi porasona khlaina nangnai. Tei horo, horo thunani bo dotino 9ta ni sikang norok mai chayagwi porasona khamwi yagulo, mai chayagwi kaham khe yakung yak swklayagwi tei sal brum brum tukuyagwi nijini sakni jotno bo narwkdi. Tamo khe ba jodi nwng sakni jotno narwkya hwnkhe khe, kwbangma chwng mokol bai nukjakya o hayungo kwbangma chwng virus, bacteria rok tongo. Abo nono attack khainai. Attack khai khe nwng sori otoba kaisa sak motomung phainai. Kwbangma podre pod bimar phaio. Hwnkhe khe jodi sak hamya hwnkhe chwng bwkhao tongthokya wngo. Haiya diba? Sak jara jara lung tong hwnkhe, lung kha khe tamo sori tongthokya wngo. Hambai. Hwnkhe khe o lumung no yakni katri tongna hwnkhe nini sakni jotno mana nangnai. Chamung tin bela kaham khe chana nangnai. Phol phokra hwnkhe sak sobji jeta mikhutung thaikhutung no belai khe use khaidi. Swngcharni tomung chamung jeta mas mangso arok mangso rok abo kisisa kom chadi, sapta waisa rok chadi. Tamoni khe ba apti rok hwnkhe belai tabuk nukjago chwng wak rok phano palinai jara tablet rok riyakwi arok tongo kwbangma urea sar rok riyakwi abono torio dati phat phat borok business bono rangni bagwi borok dati phat phat khlai kha khe abo bongni bisingo a mangso hindi nini a hindi bongni bisingo o bithi habo. Hwnkhe a bithi sini aro phaio chwng chamung bisingtwi. Hwnkhe aboni bagwi nokno ang kobongmung yapharo, jahate norok a bai mangso rokno kisa kom khaidi. Chana nango, kono abo chana nangya, kok saya ang ta chadi hinwi bo hinya. Tangka a kok, a borok manwi no sapta waisa toba wainwi cha hakai chao. Hwnkhe tei mikhutung thaikhutung rokno norok belai khe use khaina khaidi. Tei twi rok nungwi brush, phungo brush khaiyakwi tongdi, yango horo mai chamani yagulo brush khai thudi, yakung yak sui thudi. Hingkhe muktwi bo kaham phainai. Phai diba? Hingkhe oboni bagwi chwng tini nongthani kok kwcharmung bagwi phaio, jahate norok kaham tongdi, susto tongdi, porasona o norok lokho narwkdi, obo norokni naharmung, norok porikha kaisi, norok torwi logwi chini o hayungo tei o para amchai rogo norok torwi kuchuk kotor logwi wngwi chakri kotor kotor khlainai tei wngya khe ba business kotor kotor khlainai, omo hai wngnani bagwi norokni naharmungno nahar laidi. Hai de, hingkhe norokno ang obono koimung, jahate norok chuak maikhang, drugs, omo hai bororok jara norokni logi tong tongnairok, tabuk norokni jara tori tongnai baksa baksa chaibo tongkhna, abo ang siya, norok sak saichung sai sina. Hingkhe obo hai borok jata khonirok baksa baksa cherairok school rogo chamarok nugo. Hai diba? Laidi norok. Hingkhe o tirongarok khoni, biri, cigarette, gutka, o manwi kintu chaya. Abo obas wngthang hingkhe nongni sorio tamo belai khe abo effect khaio, cancer wngnani sambhabana, rog hamya, kotor kotor kwbangma problems phai phai mano. Hingkhe abono jodi norok chaha hingkhe nongni sori hamya hingkhe norok bahai khe kuchuk wngwi torwi yakwi logwi bahai khe norok phwrwng, norok sikha kaisi tei nongni next generation norok bo chwngno salsa obo hai nongni se cherairokno norok bo phwrwng mannai. Hai de?